Ya, alun-alun kota Parepare. Bagus, nak. Apa? Pohon beringin itu. Apa? Hotel kapang? Injo yang sumpaeng. Apa? Mana fotona tettanu? Berdua. Ngassing kamma Habib. Ya, siratang kammanne. Kammanne. Kekang. Nampa tania. Jari, pasti. Karena itu nampa-nampa ne main. Lari-lari kopi ini tahu. Ayo, Meng. Beb, jangan berenang. Dia pakai sudah. Kena anu, saya iya. Bajiki kat. Ayo, Meng. Beb. Deh, rasa'na tai paya. Suara ini punna bangngi rinni. Iya. Katte Syekh Yusuf. Lapangan Andi Makkasau. Ini dibilang inung Lapangan Andi Makkasau. Eh, sini nih. Kalau kebutuhan mami. Lewat. Suruh tau parkiran. Nama lima iya. Naik make.